Vere dignum et iustum est tecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, et te in solemnitate beati Ioseph debitis magnificare praeconis, benedicere et praedicare. Qui et vir iustus a te Dei pare Virginis sponsus est datus, et fidelis servus ac prudens super familiam tuam est constitutus, ut Unigenitum tuum, Sancti Spiritus obumbratione conceptum, paterna vince custodiret, Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates. Caeli caelorumque virtutes ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut adminti iubeas, deprecamur, supplici confessione dicentes: